Selamat malam ma dihita saluna. Sebelum tapuka patang yang ata, martang yang mahita di bagasan rohatabi. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 362 ayat sada dohod ayat 2. Amen. Saya ingat ma ale Jehovah akadenggan ni basam dohod asini roham aisian narobi do akai asa unang marsura-sura akamusuku midaau ale debataku marhaposan tuhodo au sai unang paila au haleluya martangi yang mahita ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang para si rohana sumurung namandok molate mahami tuho sian nasa rohanami ala di leon ho anakmu nasa sadai tuhamatean humokob hami asa unang magona porsea di ibana alai asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di nasida tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohod atigoran dihami sesesa madosa nami saluhut alani pelean na sundenggan na pinelehon nai humokop hami sai paeleng mapinggolmu tutang yang nami jala asima roham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tatangion ma epistel di partangengata borginon ima natar surat di Roma 4 ayat 1 ayat 5 dohot ayat 10 tolu 1 ayat 10 pitu mar soring-soring mahita majaha behama di rohata ahama jupang si Abraham amatai taringot tudagin Aidaot do didok surati na porsea do si Abraham di debata gabe ima dirajumi bahen hati goranna alai ha porsea do rajuman gabe hati goran anggo di jolma naso mangaradoti ulaon asal porsea ibana di sipitori najahad ai out akka siradoti patiki gabe panean dang marguna haporseoni jadi pesan ma baga-bagai dibaheni sian haporseon ido baga-bagai asa sian asini rohado ai nang hot baga-bagai disadok poparan nai dada holan didongan sapatik ni si Abraham do didongan na saha porseon ai ama ni hita saluk nado ibana ima sahatna martua do akan atumangion hata ni debata jalana upepsa amen tabegema kor sian SPH
Kor ama agape. Marede hita sien buku enden nomor 364 ayat 1 ayat 2. Soy huruf
pasada rohata martangi yang mahita. Ali Jehovah di bata manami pardinggan basa para si rohana sumurung. Las rohanami Tuhan, di papunguho kami, di bagas jorom lau madohoti partangyangan sali sa minggu, na pinatupan ni huriam. Tadda ni hami na makamulatehon parmuduammu, na soolo nok mata ni si jaga hami. Las rohanami Tuhan di parjupangan nami mamujiho, dohot naing mabigi barita na uli, na pinasahat ni na posom amang padita, harahap par sahalay maamanami ituhan pake amanami ilaw pasahaton berita nauli los boy mian hatam nabadiay nanaing sitangi honon nami di obason boy hami borhat Tuhan dadaholan songon si pananginangi alay borhat hami songon si ula hatam ajari hami Tuhan law mamujiho di sandok panggulmiton ningulu nami ali di bata amanami di bagasan obas bornginon dinapatu papartangyanga kami di bagas jorom nang tuak kadungan nami nama dohoti marhite live streaming rap hami Tuhan laho manangyakon ak kadungan nami tarlumubi na suboy dohot tu partangyanganon alani parsahiton di pardagingon na asi roham Tuhan di akana marsahit nadong di rumah sakit nang dijabu nang naadong di pardalanan waing manopot rumah sakit asa jupangan di hama malum pos rohanami dijagai ho Tuhan nasida ima amang je sian boru tabunan Niko parhusip sian Gideon butar-butar inang pangaribuan si tua en boru Tagalung amang Raja Guguk amang Manalu inang si tumorang boru Siregar amang si tua JF Luban Tukup Kenzo Immanuel Pakpahan amang si tua RG Simatupang amang Profesor A. Sitio, Tunggul Sirait, Febrianti Malau, maradu sude tahe Tuhan naso uguari hami, akka keluarga nami, nang akka ruas ni huriam, natopet di bagasan parsahiton, jama pamatang nasida Tuhan, pasu-pasu ubat na pinangan na, genup akka usaha nao Bartolomoni roham, lau pasahaton pasu-pasu hama malum may, pahisarhon pamatang niya ka na marsahiti. Ali di bata amanami, nang hami na marpungu di obas bornginon, dot akan na suboy marpungu alani parsahitoni, mamupkas yan dana sa hatu na magodang, ama ina na mabalu, dot akka ama ina nami lansia. Sude tahe Tuhan di bagasan panggulmiton ningulo nasida, toktong di ramotiho, di akka dana asay burmagodang, tu akka ama ina nami nama balu na ikon sahala na Tuhan marmuduhon akka pinoparna toktong ho Tuhan mangalehon hay pason tu nasida tu akka ama nami ina nami lansia na si patamahiu pakilalan na alani pardagingon na mulai marsahit dot lan na asing alay pos rohanami Tuhan jagaw mu ganup hami marsada-sada tu akka na toras dileko habisuhon lahu mangajari marmuduhon akay anak konna molo si pataolo kami Tuhan luja mangulaon akka ulaon nami lahu mangguhi akka haporluon di bagas nami be di keluarga nami lehom madihami gogo Tuhan jala lehon dihami Tuhan habisuhon lahu mamaketikin na pinasamu tuhami mangulahon naho Bartolomoni roham ali di bata manami di lasni rohanami di leoko pasu-pastu akka ia nakon nanonggok umur na asa marumah tangga dinalau pamuli boru ima keluarga amang de na 70 boru tapu bolon nalaho di pataru nasida matuhan tu bagas jorom boru nasida nang calon hela nasida ima Ridwan Fernando Marbun dot Pertika Putri boru na 70 di patulus ho matuhan diari Sabtuon dinalau majalo pasu-pasu pardongan saripeon nasida di tanggal 10 sada Maret leho nari natiur holong muma na mga rahut pardonganon nasida asatung tarida martaba-taba malas ni rohan ni huriam martaba bilangan ni keluarga Kristen songoni nang dinalaw pamuli boru keluarga empurba nanginan boru hasibuan naneng marbagas ma boru nasida nang calon hela nasida bilis waskop somalinggi dohot Norma Diona boru purba
Tuhan dinalau majalo pasu-pasu pardungan saripeon iana komon di hari Sabtu tanggal 10 walu. Tuhan patulus mai Tuhan hobar tulomo ni roham leon arina tiur dohot goyak kalas ni rohana sida marhite akasi solhot nangakana marhilon olong ni roha naroti inganani buirap manupahi ali Jahoba de bata manami saluhut nayu pasatami tuho asa mardala dohot dinggan ari pamasu-masuon na sida ali Jahoba de bata manami nang suang-songoni wingot hamido akka yanakonmu na mga lulipar karejuan molo tungpe si pataluja manang madili na sida ditikin na mga luluy akan narikot dingoluna totu leos non mudo dinasida Tuhan akka japalan na lomak dinasida na burju martangiang na burju olo mga luluy par karejuan ni dohot habingeton na siyako patulus masakap mo Tuhan dinadapotan par karejuan akka na mga luluy par karejuan suang songon ni Tuhan na sojupanga dope disirokap nito dina akan nanggok umurna Tuhan gudang do akan natoras na mangigil asa jupangan disirokap nito di ianakon na sida pos rohanami Tuhan marhite tangiyang ni akan natoras nang hami marpungu dison lehonon mudoi akan narikot di anakoni suang songon ni Tuhan dia kekeluarga manang ianakon ni amanami inanami na marpungu di ingananon na si hol rohana Tuhan asa jupangan di pasu-pasu agabion gudang do Tuhan nanaong binahin ni keluarga pasu-pasu may asa dapotan pasu-pasu parianak konon genup akan namalungun rohana di parianak konon ali di batama nami dinarope hami tu ingananon dinarap hami marsaor Tuhan totusian akka pakilalaan na maragam olo do si pata madeli hami madala ningulu nami olo do si pata Tuhan marungutungu tami Tuhan madala ningulu nami na si pata olo jupang na sohinirim ni roha alai marhite hatorangan marhite turpuk na si pata hubigi hami marhite renungan siganupari dohot partangyangan dohot parmingguon say marguna may tututuhan di rohanang pikiran nami bohal nami asa margugu hami madala ningulu nami las roha nami Tuhan matangyang nami naupasatami marhiti anakmu Kristus Yesus si palua kami na manisa dosa nami asi maroham amin. Tabegema korwi saplusada.
Korwi Sia. Marede hita sian buku ende nomor 174 ayat 4. Oh
Asini rohama di hamu dohot dame nasian de bata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Soang-soang ma de hamu nama nami nama dohoti pertanyaan non marhiti live streaming di bagasna. Parhorasa madihita saluhukna. Ujahama hatani Tuhata nagabi jamita di pertanyaan bornginon sian buku Pesalmen 120 sada ayat sada sahat rodi ayat walu. Songonoma tarsurak disi hujahoma dihita tapayutihut ma di bagasan rohata. Ede hananakok sai mangaranapi do mataku do pak akaduluk sia dia do ulaning ro pangurupion tuau sian Jahoba si topa langit dohot tanoon sabing ro pangurupion yang go tuau dang tagamon luasonna tarsulad ditpatmu dang tagamon nok mata ni si jagaho ida mak dang ulo nok mata jaladang ulo modom yang go si jaga Israel Jahoba do si jagaho Jahoba do parlinggumammu dilabung ni tangammu siamun dang tagamon doiton ni mata niari ho arian manang bulap pe borngin nai say jagaon ni Jahoba do ho sian nasa parmaraan say jagaon na do todim say jagaon ni Jahoba do ho lau ruar dohot lahu bongot ola nion rodi saliling ni liling na ima saha ni turpugtay hurian ni Kristus na hinaholongan ngataboto molo Pesalmen edde dui jala dang sembarangan edde ate edde na benar-benar naro na haruar sian roha doho sian akka pardalanan ningulu rupaning dang asal na tubuh boti edde molo asal na tubuh boti do edde dang masuki itu bagian ni hatane de bata alai akka edde na benar-benar hasil dari pergumulan hidup hasil sian panadaun na tu de bata isi do de bata dinguluna jala songo dia doau mardalan dinguluku ala debata. Jadi molo par Pesalmen benar-benar do dipadari dirina laho pabuahon manang laho patu begihon edena edde sian partodonei rupani. Jadi tarsongoni do hubere ngadong do par nasarupa kesamaan ni par Pesalmen dohot hamu paredekur rupaning. Disi masuk nak kinau tu gerijaon pitoradong disan nama redde latihan kur rupaning pitoradong disan ala tidak mau mempermalukan Tuhan ido tehina toho do teh mudang toho hamu nakan iya karena memang nyanyian rohani bukan nyanyian sembarangan nyanyian rohani adalah komitmen. Nyanyian rohani lahir dari pengenalan kita dengan Tuhan. Dang songon edena asing rupaning. Molotung pitabu begi uni alai ido edde rupaning. Godang do taboto edde ale dang pige taboto not. Ale molo edde rohani iko taboto dot nada. Asa taboto rupaning di dia do goit ni edde. Di dia do pangodolan na di dia do penekanan na rupaning apalagi kainan yang festival teh dang mardus-dus edde rupaning Yesus ngaluni dang dong be rupaning ima edde rohani edde partodion na ceritaon rupaning amanginang di bidu 10 sadaon didok nakin judul na edde hananakok marborsir dui par Pesalmen maparwahon perdala na nguluna halak Israel do ibana halak Yahudi do ibana ikon marsobba tu debata jala halak Israel ikon lao do nakok tuduluk
tu sada dulu namar gore Jerusalem ay nganan dulu di sido bagas joro di bata. Ido makanya dokon ede hananakok ende jiarah dalam bahasa Indonesia. Ala nakok do, ikon nakok do asabui satu bagas joroi. Namar lapatan muse ikon nakok do partordio ni jolma moldung satu bagas joroi. Dung mulat nasida tong do marukil. Ala daku bawa to molohya hita manaku hidul dulu. Tiki di perhitian hami nggak biasa hai manaku hidul dulu rupane. Adong si 5 jom, adong si 10 jom. Moloy nata tiki ni si 5 jom itu. Ala iping anak biti si baru paning. Iya. Ternyata manginang nau masjid dang ditiki parnako ni dulu ki. Dah. Bukan ketika kita menaiki bukit-bukit atau gunung dah. Pertua neipe tiki turu pehita hacik do habe. Iko manaha mapak nibon rupaning manahan mangerim. Moludang rucur do iba. Itu. Jadi ketika naik, ketika turun juga dari gunung tong do hacik, tong do bergumul hita disi. Tarsongoni do ngulu di jolma marhiti kesaksian di parpesalmenon. Nakok pe parngolota manginang bergumul do hita. Turun pe parngoluta manang aha pe da turun di bagasan ngoluta tong do pergumulan nih. Dang adong mardus dus ngulu ni jolma. Song si maruna punap idokon halak Batak tidak ada. Nakok tua nadong do pergumulan ni nang. Bagak pe jolma susah do. Nagudangan halak mamereng. Kan itu? Parau kamu mah ido makan dang pelaulu gantengau. Ini maju contoh rupane. Sudi si bereng, ganteng mamatanin na rupane. Gawi berbedai mar keluarga rupaning. Ay ho amatani hal adu bere koy namatay. Yesus adu amanginang. Ya, pehita susah do. Malo pehita susah do. Ay hamalo oni sianido sisu di rosi bolisi akan amalo do didungani si bulis. Dang nasongon ne biasa. Akan amalo tabering mak kana malo do namangindigay portibion. Dang adong halak na nilai na onom. Isi maincik di son rupani guru na mangalan onom kan na biasa-biasa namanya. Ya, anggo 10 100 ngai mana be. Tusido rosi bulis mempengaruhi. Are tong do tutu mulu beda bu pehita. Tong do susah hita. Saya tabering mam madili terus Tuhan songon do pengguluku. Nah, itulah pergumulan manusia. Dang adong jolma sonang terus. Ali sebalik nadang adong jolma susah terus. Adong do nakok tua ni perdalanan yang uluta manginang. Ditiki roha maulone. Tui sudah hita mangalu-alu. Odo diajarhon parpesalmen tu hita. Ditiki merdalan ibana nakok do tuat laho manobba di bata. Dido ibana ma. Alarikot ibana padonganion panugunuguon. Asa adong haluau di ibana. Sai mangaranapi do mataku do paaka dulu. Ketika kita mengalami persoalan hidup, kadang kita sulit menemukan siapa yang menolong kita. Nah tapi sasitong na menolong hita manang tadok rupaning Jehovah songon dokon parpesalmenon. Ale jojo do hita kurang puas. Molotung adong di dokon dek dua nakin sian Jehovah si topalangi do tanoon. Kadang kita tidak puas dengan itu manginang. Ya ada ilustrasi. Adong ilustrasi ubigi jaha. Mar kapal mana sida. Hurua adong mana salah satu sehingga makapalon harum mah. Badisi memarlangi halaki rupaning hurua sahalak. Pergereja na utusan. Kula na martanyai garejuna. Otik-otik martangyang. Ditiki na maupi binasida numay na dibuan di tongani lauti, kula na martanyang do ibana. Tuhan, urubi hamin. Tuhan iduju. Bahurang gugun narohana. Bagugum siya. Tuhan ina. Alay tap nila maswara na rupaning. Dungi Roma helikopter. Dia sapa koma roda atau ban. Ya.
Pelampung teh. Pelampung, siapa pelampung? Dangi Tuhan, hodo ikonau hodo na mangrupiawin na. Jadi dang dibawa tu par helikopteron bah. Dilan pelampung dulu, dilan mesti benebel ga. Dangon Tuhan, dangon ina. Dilo mesti tali. Asa majaki amat ton. Dangon Tuhan ikon hodo mangurupiaw Tuhan ina. Basugo maruhani par helikopteron hobinoto mo na mo na pindah na laol mana. Kadang kita mau begitu. Tangan Tuhan kadang memakai atau Tuhan memakai orang-orang lain amanginang. Molo tadok rupani sia dia do pangrupiot tau. Sia Jahoba, sia do Jahoba dihita. Hita pe na porsia di ibana bahkan na so porsia ipe pahapahanan ipe setabi. Bodo gay perhitian di batalo mangrupi hita. Itu sebabnya kita harus menjaga semuanya, menjaga lingkungan dan menjaga persauratan. Molotong penahurang pedong atay. Rekod doi dihita, bisa ada tiki. Dang adong naso rekod di Jolmay, di Portibion, di Topa, di Bata. Semua lengkap. Itu makanya saya adong akan nahurang lubi di perjalanan yang ulun di Jolmaon. Sia dia do pangurupione. Kita diajari untuk menghargai apa yang ada karena kita adalah wajah-wajah Tuhan. Nama ngurupi hita, nama ngurupi dongata, dipakai do hita lo mangurupi manang ICP, na membutuhkan. Ini kesaksian daripada para pesalme na manginang. Si Jahoba, si topa langit do tanoon, sabing hanya Tuhan. Holat debatado na mangurupi hita, marhiti akka na adong rupaning. Jadi dang adong na asing-asing di debata. Molo tumpi dipakai hita, parhitian di debata do hita. Unang tapangasahon pikirata. Unang tapake gugut tarupaning. Kita sering mengandalkan pikiran kita. Habis asitong na ikut Jahoba do. Halak na mengandal hod debata. Dang maniru-nirui. Tidak. Dia tidak melihat bagaimana orang lain menyaksikan Tuhan. Ale diri na do gabi kesaksiane. Unang tapangasahon pikirata di perjalanan ngulu tahun. Jadi ni SPH na kita buat teh. Tung pogos pedison manang sonang tahi. Orang tibu teh. Marsigatung holan ho. Ya holan ho. Toho dui. Ya holako. Holako do Tuhan. Apa adanya Tuhan memberikan yang baik untuk kita. Segala sesuatu itulah yang terbaik untuk kita. Songo dia do hita pada ratodi di bagasan perjalanan nguluta. Songo nahya tong do ilustrasi reko ibana mok ina tahun asa bagak. Ya HP kemampuan ada ngadong. Saya dilului mah ubat-ubat asa mok. Batoy masal momok nina. Bada po mak, toy mana murai petahon nina. Dituhor mak, dialang mak. Tohoro mok nian, ali sabula. Iya. Parjolo ulunaw mo jo mok. Maning. Ali cerita do da suatu ngaha do dah. Au terus terang do nahujaha di rupaning. Dungi tanganna sabari bajo mok. Tong dung piga minggu sempurna mak mau naik bagak mak inatan wah tormental matong mororo itu permingguan terlebat don asa di bereng jol mak kan itu iya moloro itu manang tui tu dia pibana ro ikon terlebat don asa di bereng ngamok mok atenin na itu HP nak kok margani ubati Oti-oti nama dituhor satonga. Bas satonga mamo rurupaning sabula musik. Parjolo ulunay mamarniyang. Badan na. Ale cerita don. Kadang kita tidak puas apa yang diberikan Tuhan na manginang. Iyo. Saya tak pakai do gogot tapi kirata nadong dihita asa buasa tampil hebat. Asa dinggan nguluta asa nyaman hita padahal apa yang sudah diberikan Tuhan itu sudah nyaman.
Songone kesaksian ni perpesal medison ida madang olonok mata ni si jagaho. Ditiki sermon hami amang situasiahan mandok. Tuhan tidak pernah ngantuk. Wah hebat itu pernyataan amang situasiahan. Tadadu perbaligi nasi dan aku masih. Ya, Tuhan tidak pernah ngantuk. Ya, itu kesaksian. Apakah kesaksian itu hanya untuk orang yang pernah mengalami? Ajari hidup kita juga untuk mengalami, untuk bisa menyatakan bahwa Tuhan juga tidak pernah ngantuk dalam kehidupan kita. Dia memperhatikan hidup kita. Susah senang kita, Dia tahu. Apa yang menjadi kebutuhan kita, Dia tahu. Dan Dia mau memberikan apa yang kita perlukan. Dang olo nok mata ni si jagaho. Jahu badu si jagaho, jahu badu perlingkumanmu, dilabung di tanganmu siamun. Dang tagamun duiton ni mata niari ho arian. Di Timur Tengah, sapalaro kemarau, namohopan. Ya, alai borngin nai nengelian, inna, dakedo beautu sih. Ternyata itu kesaksian ketika orang Israel keluar dari Mesir. Pola di bata awan, ya, madongani mangalinggumi hala Israel di tikiarian. Karena panas, maduit. Sedia roi. Isi jol madabui parohon awan. Isi jol mamampan hafal awan ni. Gada seholat di bata. Dan Tuhan akan memberikan itu ketika kita menyerukan, memanggil namanya. Manang bulat pe borngin nai, nyali nai di si. Bulan juga tidak mampu untuk memanaskan, menghangatkan kehidupan kita. Dan luason ni dibatai. Ale justru saya jaga ni jahu badohosyan nasa ragam ni parmaraan. Porsia dohita di si. Tapi kadang kita tidak puas dengan apa yang ada. Ino makana manginang. Dang nama dokon berhenti mahita berusaha. Mak songon manguluku. Oh tidak. Tuhan kasih pikiran kepada kita. Tuhan kasih ide, banyak ide dalam kehidupan kita. Di lo debatado kemampuan-kemampuan, potensi-potensi masing-masing kita. Ido maka dalam berkembang nguluni jolmon. Ido dah. Anggona julu. Tayang dopi di tidak ada di huta teh. Asing mah mulu nas orang di Jakarta, songon incikon rupaning. Barang di bawah tu songon dia namasa di huta rupaning. Ale mulu di huta do tikini. Maret DP, Tujolong, oh Tuhan, sahat mana itu kan? Ale malu di kota, dang biki songoni, kemajuan itu ada. Songoni do amanginang di partodiota, partodioni beikon lam hebat do. Setiap hari, setiap saat, setiap waktu yang kita jalani, manabor-nabori. Habor siaun pakiri mondot holong ido. Jangan pernah puas dengan iman yang sekedar. Ido. Aliko bodo hita dalam di bagasan perdelani habor sota. Ada banyak ide yang cemerlang. Diajari tol di ido hita. Ainunga di dok di son. Saya jagaun ni jahu badohosyan nasa parmaraan. Saya jagaun nado todim. Berarti kita bisa dikuasai, mau dikuasai oleh Tuhan. Di baheni tau jima di bagasan perdalan itu nguluton majamoton haporsioni ai haporsioni do maben margugu halak naporsiai haporsioni do molo marpekpeng do haporsioni marpekpeng ma ngului ale molo lam dinggan partodion ni jolmai lam dinggan ma nang perdalanan ni nguluna adong mapos ni roha di bana. Dengan mamardalan guluna. Dengan madiulau-launa. Dia tidak gegabah dan dia tidak ceroboh. Di bagasan perdalanan yang guluna. Dan tusido hita. Ditugihod di bata. Marhiti turpuk tahun. Molo masa hamaolon. Di bagasan ngulutan. Tadok ma. Jahu bado. Si jaga au. Si jaga todiku
si jaga keluargaku, jauh baduna mangaramoti perdalanan yang guluku. Amin martanjang mahita. Aliamang mola tema di pasat rohanami, nunga hutang yok kami hatam. Mengajar hotu kami, paingoto kami asa hot kami di haporsion nami. Asa huleo kami rohanami Tuhan. Loh padinggaton partodion nami. Asa unang holan na padinggaton perdagingon, manjamoton perdagingon. Alaneng madot hay manjamoton, do majaga partodion nami. Marhiti nama parrohaon perdalanan lunamion, disi doho Tuhan, rap dohot hodo kami. Marhiti persalmen nang hubigi kami, dipahengok do kami, say jagomu do kami Tuhan, manang didia pe kami, manang pe na masa di kami. Paposen rohanami may, ala burjuho tu kami Tuhan, ala diparohoko dong ulu nami, ditupahiho ulon nami, dipaluas hodo kami mangula aka ulon nami, nang pesipata adong gudang nasalah hubek kami. Dipaingot hodo kami amang. Dia kapardalanan ng ulo nami. Asa tung tarjol mahami. Asa huboto kami manjuho. Ala ni akanahurang ng hubek kami. Dibahini todim na badayma. Napaingot to kami. Digadu pardalanan ng ulo nami Tuhan. Asa jamot kami di ngulu namion, majaga habadiyaw nang adong di kami na syakoy, asa badia parangi nang panggulom ito ng ngulu nami. Ramoti kami Tuhan di bornginon, pasu-pasu kami nang sudirwas mi, asa borngin pangalapan ni gugu di kami bornginon, jalo ma pamujion nami, jalo ma tangiang nami, nahu pasat kami, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita laos tapasahat ma piliata. Jongjong mahita. Sai pahohon marohaku, oh Tuhan dijolomi, manangihon suaramu, bertuhun rohani, oh
bagasan tangyang aliamanami. Aliamanami na di banua gijang, say penurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut ngolong mo lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, sisa mo disanami song panisanami. Una kami tugihon ti pangunjuna, palua mahami san pangan, pura-pura raja, luhot agogo, kung saliling-liling. Amen. Asinirohan ito hata Jesus Kristus, holong nirohan di bata ama. Dohot parsaoran ito di porubaya dia ima, na mga ramoti hamu salu na. Amen. Thank you.